Jadi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, kan ka. Jinoe nyang tanyoe taneuk beugerak nyoe selaku rakyat. Sedangkan ureuëng peubuet garéh peujuangan Wali mantong jipoh lé awak peujuangan. Pat tanggong jaweueb awaknyan, peue atra nyang ka ipeugah jinoe, lheueh ipoh, lheueh ipoh peue na tanggong jaweueb, keu aneuk yatim, na tanggong jaweueb na. Jadi peue lom tanyoe rakyat, ban tameusu jinoe, pat sagoe teuh tinggai keuh, pat rumoh keuh ka seureulob. Jadi tanyoe ka ipupok, ka ipeumusoh sabe keudroe-droe teuh. Hinan beumuphom politik nyang na jinoe di Aceh. Oh, meunyoe nyan muphom, kan nyang hana muphom lôn inoe, nyang hana muphom lôn tapeumusoh ngon awak PA, nyan hana muphom lôn. Kiban tapeumusoh droe? Kadang inan apa teuh? Kah? Anu keumuen teuh, gurée teuh kadang. Kah? Ya, meunan. Oh, nyoe meunoe Teungku Raja, ka nyoe tatanyong bak Teungku Agam ka neupeugah. Iji dalam peujuangan nyoe Teungku Agam ka, peue jeuet alah abang teuh inan ka jih, jeuet alah hana jeuet teupeu. Dalam peujuangan kiban Teungku Agam nyang mulia, peue abang teuh soe barangkapeue teuh nama ka garéh peujuangan ka, na wajéb talawan, silakan nyang mulia. Göt, alhamdulillah, peue seumangat. Nyang gohlom peumati min, tulông peumati lah, karena doubling keu lôn. Oke, terima kasih keu Teungku Raja nyang geutanyoe peumulia banmandum bansa Aceh pat mantong. Jadi konteks pilkada nyoe, pasti kan na mekanisme ikheun, mekanisme. Nyoe secara ilmiah tapeugah haba teuh. Bahkan gara-gara pilkada nyoe, kan tujuan Indonesia ipeugah pilkada na dua boh meunoe kan. Nyoe bék asai neudeungoe. Supaya meunyoe hana tayakini peue nyang tapeugah nyoe, nyoe kan sekedar eunteuk geutanyoe urusan jih hanya peugah-peugah, tapi hana jeuet keu iéleumé kan. Sehingga geutanyoe peujuang nyoe gadôh dasar pemahaman iéleumé peujuangan. Lagée geutanyong lé Cik Ro jeuet lôn jaweueb, insya Allah. Hai sesuai dengan dasar hukum peujuangan. Arti jih, pilkada ipeugah lé sipa-i nyan, iji dipeujak hukum dasar negara jih, karena berdasarkan negara demokrasi, harus ipeujak pilkada. Meunyoe hana ipeujak pilkada 5 thon sigoe, sekalipun barosa ka ditunda 2 thon, nyan itanyong lé pertanggungjawaban di tingkat internasional di PBB. Pakon kah ka tunda pilkada itu? Karena na keputusan DPR dan beserta Presiden sebagai penyelenggara negara Indonesia ditewek supaya awak kamoe meupeusaban seluruh wilayah nyan bék siat peugah pilkada, uroe nyoe peugah pilkada singoh peusaban. Man pakon ka tunda itanyong? Sabab jih hanjeuet tunyok. Nyan seulama 2 thon itunyok PJ, nyan meulanggar ngon hukum dasar demokrasi, karena Indonesia negara demokrasi. Nyoe payah tapeujeulah nyoe ilée, supaya nyak meuho mandum droe. Jadi sehingga ureuëng droeneuh watée neupeugah haba, bék dianggap ureuëng Aceh nyoe haba bak panté jaga na, debat kusir, hana jeuet tapeutunjok secara ilmiah dan di tingkat internasional. Pakon tujuan dipeugét pilkada? Karena hukum dasar demokrasi. Pakon tujuan Indonesia harus dipeutanggung jaweueb bak dunia internasional? Karena Indonesia warga negara PBB. Arti jih, member of United Nations, anggota PBB. Jadi ketika terjadi pilkada, na terjadi meusti sinan, istilah jih, kriminal. Ipoh ureuëng, na terjadi tekanan, hana jurdil ikheun, jujur dan adil, bebas, rahasia, sifat jih demokrasi. Nyoe dipeutanggung jaweueb cit, maka watée dipeugah pilkada 5 thon sigoe pat mantong nanggroe demokrasi dikirém peninjau internasional dari United Nations, jurnalis internasional. Maka, peue atra nyang bansa Aceh harôh geupeudeuh, sekalipun hana tapeugét prang, hana tapeugét kekerasan. Salah satu cara geutanyoe tapeudeuh bahwa hana tateurimong lé sistem demokrasi Pancasila di Indonesia nyan di Aceh dengan cara golput. Pakon harus golput? Nyoe neutanyong. Alasan jih, golput nyoe dilindungi oleh hukum sipa-i keudroe, hukum demokrasi. Dan hanjeuet dipoh ureuëng. Dan di geutanyoe pih hana tapeugét perlawanan. Ban dikalon TPS, tempat pemungutan suara bak uroe H tanggal 27 November meusti. Nyoe solusi lôn bi beuh. Supaya droeneuh jeuet neupeutanggung jaweueb deungon cara hukum sipa-i hanjeuet ipoh, ngon hukum internasional mulia bansa Aceh. Karena na peninjau internasional ikirém lé PBB keunan. Hana ipeugah bak ureuëng geutanyoe, awaknyan dijak ateueh nan misi khusus. Nyoe deungoe peue? Nyoe neutreuk nyang paleng le ikirém nyan keudéh Papua. Lumboi dua le u Aceh, lumboi lhée u Maluku di daerah-daerah konflik, termasuk u Riau. Pakon? Karena dimenilai indeks prestasi negara Indonesia yang berdasarkan demokrasi nyoe mantong jeuet beutôi-beutôi peue pura-pura, peu kheueh ka teujadi tindakan crime against humanity keuh, penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan nyang likot jih dipoh lé teuntra, dipeuyö-peuyö ureuëng bak TPS, nyoe ikheun kon demokrasi. Sehingga watée jih dimutang bak IMF nyang 57 boh nanggroe nyoe diperdebatkan lé tingkat badan-badan finansial dunia, karena Indonesia nyoe nanggroe dimutang, nanggroe mutang. Sedangkan nyang peutang nyan World Bank International Community kheun IMF, International Monetary Fund itu. Nyoe hana trok neubeuet lom ureuëng droeneuh. Lôn peugah nyoe, nyoe pertanggungjawaban hukum internasional bak ureuëng droeneuh. Maka jalan nyang paleng gét bagi bansa Aceh uroe nyoe bék jak bak sumue nanti TPS nyan. Meunyoe peugah meunasah, bék jak keuchik mantong. Keuchik sabab ka ipajoh gaji. Nah, ataupun awak-awak nyan mantong padum droe. Watée dipoto nyan ureuëng sumue, nyan eunteuk na ancaman sanksi internasional terhadap Indonesia. Ka dianggap bahwa di Aceh nyan hana iteurimong lé pemerintah Indonesia. Nampak? Dua solusi. Jadi Mualem pun hana muphom trok tingkat nyan pun lé lempam nyan. Kon nyan, nyan treuk tapeudeupat nyan, bék tapeugah keu ureuëng, bék neusebut-sebut nan ureuëng, ilôn hana neusebut nan ureuëng. Treuk nyoe salah dengan etika geutanyoe. Bék sebut nan ureuëng. Harapan lôn ureuëng droeneuh bék neusebut nan ureuëng. Meunyoe partai jeuet sebut, nyan sifeuet jih kan umum di dalam kaedah hukum. Tanyoe meunyoe ka tasebut nan ureuëng nyoe ka jeuet keu fitnah treuk dalam bahasa agama, meunyoe dalam bahasa hukum nyan treuk kana delik jih. Nampak kan, bék sebut-sebut nan ureuëng. Beutôi, beutôi. Tapi óh takaji di bansa Aceh kan beungéh keu partai, beungéh keu ulée partai nyan jinoe. Oke, bacut, sigohlom lôn tarék keusimpulan. Nanti jeuet neutanyong bak lôn peue nyang lôn peugah. Saban lôn peuntanyong jaweueb secara ilmiah. Oke, singkat cerita, ketika bansa Aceh nyoe ka geucok sikap di dalam sistem momentum pilkada nyoe, momentum nyan kan watée, watée nyan cukup penting bagi bansa Aceh. Karena peluang Aceh merdeka nyan ka lheueh takalon watée sira rakan nyang geutreun ureuëng rab 2,5 juta u Banda Aceh tanggal 18 September 1999. Na teuingat ureuëng droeneuh? Seandai uroe nyan Allah geukeuheundaki bahwa pimpinan geutanyoe peu kheueh almarhumah Cut Nur Asikin geunyatakan merdeka, peu kheueh si saudara Nadar uroe nyan, nyan ka merdeka Aceh. Man pakon hana keujadian, geutanyoe bék ingkar keupada Allah, tapeujok ju bak Tuhan, mungken Allah gohlom geuizin geutanyoe. Maka peuluang-peuluang merdeka nyan cukup rayeuk. Maka geutanyoe uroe nyoe tameurunoe dari keugagalan. Arti jih kon berarti hana merdeka Aceh nyan. Geutanyoe nyoe merdeka nyang tertunda taanggap mantong. Meunyoe geutanyoe harus optimis di dalam perjuangan Aceh nyan, karena nyan hak geutanyoe, tanoh geutanyoe, harta pusaka geutanyoe, agama geutanyoe di Aceh nyan, meuseujid geutanyoe, meunasah geutanyoe. Hana gereja di Aceh nyan keucuali ata ipeudong lé Belanda padum boh sagai. Nyan singoh talheueh. Nyan lagée ata Banda Aceh. Peue masalah man talheueh? Peue urusan awaknyan? Oh, meunyoe jih tinggai, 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 cok silop keunan. Jadi singkat cerita, pilkada nyoe momentum bagi bansa Aceh, bagi pejuang untuk menunjukkan jati diri, identitas bansa Aceh nyang hana seunang lé deungon penjajah Indonesia di Aceh. Cara jih golput. Meunyoe jak corek-corek nyoe lakée meu'ah. Meuteuh jak tuléh Free Aceh Merdeka. Ban dikalon lé awak internasional, keu tajai awak jak. Walaupun tajak kan tameutuléh, tameujak tuléh Aceh Merdeka bak keureutah nyan. Tetapi yang dinilai kan antusias keinginan masyarakat, ikheun the name of the Aceh people, ikheun bahasa Inggris, peue bahasa geutanyoe. Keinginan ureuëng jak bak pilkada nyan nyoe menjadi pertaruhan nilai demokrasi Indonesia di mata internasional, yang dikheun indeks prestasi demokrasi Indonesia. Nampak lé? Maka nyan lôn bék jak bak beusungoe lagée Cina sie bui, bék jak keunan, meubée bui, bék lé tapajoh sie bui. Meunan lah cara jih, meunyoe wali si geupeugah, bék nyan si asée meukeurah peubuet kah keunan. Wali asée meukeurah keu lôn ngon keupinyueng droe kudeungoe, bak ulée kugeungoe lom. Fadlun meunyoe ka peugah teuntang Aceh Merdeka ka anggap laju nyan, soe hana deungoe bak asée meukeurah. Nah, nyang meunan, maka geupeugah lé wali, superiority complex nyang penting di dalam jiwa dan semangat para pejuang Aceh. Jadi poin jih, uroe nyoe bansa Aceh dilindungi ngon undang-undang sipa-i, ngon hukum sipa-i, han jipoh bansa Aceh, golput bék jak. Dan han jitham. Dan han jipoh. Nyan nyang paleng solusi paleng gét, peukara uroe nyoe na awak PA lagée geuceurita lé Yang Mulia bunoe, Teungku Raja Iskandar. Hai nan na syedara geutanyoe, na su-eu dari Teungku Cik Ru bunoe. Pakiban tindakan geutanyoe keutika aneuëk gumon teuh ka itamong parlok. Ka dicalon droe jeuet keu pilkada. Tanyoe tamuwoe bak huköm. Kon bék mé peurasaan, bék mé hana mangat hana mo. Keutika huköm neugara Aceh Islam, Islam Aceh, peujuangan Aceh, Tanyoe kon cita-cita tanyoe peudong partai lokal, dan Wali hana peudong partai lokal, kon cita-cita Wali peudong partai lokal. Cita-cita Wali picrok penjajah, picrok lamiet Aceh sehingga merdeka. Untuk mendapatkan kepercayaan internasional nyang geukheun pengakuan internasional. Ketika ka ipeudong partai lokal, ketika aneuk kamoe teu atau apa, peue teu adoe teu ka berkecimpung di dalam sistem penjajah, berarti jih antek penjajah, titik. Na jeulaih? Hana lé, kon lé bansa Aceh nyan, berarti jih ka jeuet keu bansa Indonesia, suku Aceh bansa Indonesia, kon lé bansa Aceh ateueh nan negara Aceh nyang tunduk dan patuh di bawah hukum negara Aceh. Nampak? Hana piléh pareuk tanyoe. Soe mantong, bèk seubut nan. Sabab nyang hana gèt seubut nan. Nyan jeuet keu fitnah di dalam Islam, di dalam hukum konvensional nyan jeuet keu delik jih kheun. Keempat, jadi lôn peuingat ureueng droeneuh bèk seubut-seubut nan ureueng, bèk kheun-kheun keu ureueng. Nyoe nyang tapeugah nyoe keubeunaran dan hak bansa Aceh. Beuadoe di cit, beuyah di cit, meunyoe ka geujak peudong partai lokal berarti nyan bagian daripada antek penjajah. Meunan lé, teutap seumangat di sikama. Nyan soe na geumeuteumayang-teumayang aju, meunyoe tajak parkir moto keunoe bak rumoh rugoe, meudeh na ureueng-ureueng laén kadang ineuk teumayang. Na leubeh ngon ayu. Gèt, meunoe na keuneuk tanyong WO kan. Jadi, perdamaian 2005, bèk na salah lôn kah? Wali geuwoe keunoe u Aceh 2009. Berarti na watèe limong ngon sikureueng daerah sekitar 3 thôn atau 4 thôn kah? Halo, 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 halo. Nah, jadi mana yang protes mati perdamaian? Baru kali nyoe lôn deungoe. Kan jeuet miet boleh keu Teungku semua nyoe. Teungku semua, Teungku semua. Oke, oke. Ubak lôn ci nge-share keu Simran Taruk lah. Keu Simran. Share, share lah, nonton. Ka laju, Raja. Kon pertanyaan lôn meunoe. Perdamaian 2005, bèk na salah lôn, kan? Wali geuwoe berarti u Aceh 2009, antara 2005 keu 2009, na leubeh kureueng 3 thôn atau 4 thôn meunan ka leubeh kureueng, kan? Keu jeuet hana ureueng protes perdamaian masa udeb droe geuh, pakon jinoe ka hana lé gobnyan ka na ureueng protes perdamaian. Nyang gantoe. Oke, bah lôn jaweueb. Kadang treuk muho, hai nyoe bacut-bacut tabagi peungalaman kan. Jadi lôn peugah aju, geutanyoe muprang meurosa seubeutôi jih beureutoh sikureueng-sikureueng. Kah, dilanjut 2005, kah. Alian lôn peugah lagèe na, dan lôn cok peungalaman seucara pribadi. Ureueng teuntara Aceh Merdeka nyang teulibat ureueng nyang darah-darah muda nyang dicok lam gampông 10 droe atau limong droe atau lhèe droe, di ateueh rata-rata keulahiran 1981, 82, 83 nyan paleng tinggi. Kan ka? Jadi, kan pola pike kan tanyoe reundah pada masa nyan. Ubeut that, arti jih caprin tanyoe, pion, pangkat mirah-mirah. Jadi tadeungoe instruksi ureueng nyoe di ateueh, iyue treun-treun, jok beudé, jok beudé. Nah, bak masa nyan kan na péng ureueng nyan dijok bak lé Indonesia Yusuf Kalla, ijok bak tu, bak Meuntroe Malik, ijok péng 60 padum miliar ijok péng. Kan ka? Jadi kan na péng nyan ureueng bagi-bagi bacut sapo walaupun hana merata. Dan berikut jih, teuntara dari 25 ribèe leubeh, 5 ribèe droe aju tapeugeunap ilèe siat nyang diakui 3 ribèe, inan phon timbul permasalahan jih, beuneuteupeu syedara-syedara lôn. Kan ka? Ahli nyan, ureueng nyan kan memang beutôi droeneuh peugah 2005 tanyoe damai, tanggai 15 ka beutôi, nyan uroe sial bagi tanyoe, koh budi. Kan ka? Jadi berlanjut 2009, wali geuwoe, beutôi lagèe Adun peugah, hana masalah. Kan ka? Pada masa nyan, ureueng geutanyoe Aceh nyoe, baik teuntara, baik segala macam, mantong meuharapan peunoh deungon iming-iming ék bendera. Maka jih teuteuh nidong pada masa nyan, hana geumusu sapeue. Ha, jadi óh geukalon lé ureueng-ureueng geutanyoe Aceh, lé teuntara-teuntara Aceh Merdeka nyoe nyang mantong na, nyang mantong na lam bumoe Allah nyoe di Aceh, kan? Óh geukalon ka hana beutôi lé. Aneuk óh geuteupeue masalah MoU nyoe ka bucoe, hana lé ipeugöt nyang beutôi, ka dipeubangai ureueng Aceh, ka lagèe dipeusesat ureueng Aceh, dipeutamong ureueng Aceh lam NKRI, inan phon timbul pro dan kontra. Nyan peumahaman lôn, nyan teumasok lôn pribadi. Jadi ka taanggap ureueng-ureueng nyoe ka geupeugah keulompok, seubagian ka geupeukong sarong jaroe Jawa demi keupeuntengan droe geuh. Jadi saat nyoe, meunyoe tanyoe tasöm bangke i sampéng rumoh ék tasubé, Han mubée 3 uroe, 4 uroe, tapi keu 5 uroe meusipreuk ayat nyan iteubiet u luwa. Jadi nyoe kan berarti ada satu pembodohan. Ada satu pembodohan, penipuan kepada bangsa Aceh. Nyan inan pemahaman lôn ladôm tuah. Laén hana kuteupeue jaweueb. Pakon pada masa nyan, idéh hana pat tapeugah haba sapeue, awaknyan ka icok wali puwoe keunoe. Lé awaknyan deungon cara beukiban, tanyoe kan hana dipeuterangkan. Jadi, óh takalon lé tanyoe secara nyata fakta di lapangan, peureute para peutinggi mantong ka lagée bui ngasem kak-kak sabe keuroroi. Mai tanyoe rakyat kan tabra peutanya sih. Aneuk meunan si tantra-tantra nyang umu-umu 20 leubeh ureueng nyan, inoe barô sadar, teumasok lôn. Masa nyan hana tateupeue politik, hana tateupeue sapeue. Tanyoe miyueb, inoe tanyoe ka sadar. Ka tadeungoe, ka takalon. Peulom na peuncernahan lagée nyoe, lagée Teungku Agam Ata Allah. Nyoe kan bak tanyoe, tanyoe inoe ka tapelajari balek, berarti tanyoe ka ipeungeut total. Untông hana maté di baroesa, meunyoe maté baroesa kan syahid, maté caheue. Meuneuteupeue meutuwah, nyan óh nan sagai balong. Tameulakée ureueng nyang ka habéh umu nyan beusyahid geubri Allah, kareuna jroh bak geuseulamat bansa. Óh nan sagai balong. Amin, amin. Ha, meunoe, watée-watée musim pemilu mantong na deuh berarti protes, watée-watée laén berarti hana keu ilong kah? Oh, watée pilkada, watée pileg, berarti nyan muncul-muncul berarti perjuangan. Nyan inan nyang hireuen lôn. Jeuet lôn, host, lakée izin lôn jeuet bi keterangan beuh. Lôn kalon nyoe bahasa Teungku Raja bersayap lôn kalon. Seakan-akan geutanyoe teuhadang lamiet-lamiet Jawa rupa tuleueng bak bijéh lamiet Belanda. Kon lagée nyan. Lôn saksi udeb, tanggal 5 Agustus, tanggal 5 Agustus 2005. 10 uroe treuk sigohlom seremonial iteken di Helsinki. Lôn menghadap wali dan lôn mé surat asli jih nyang ka iteken lé Meuntroe Malik tanggal 17 buleuen 7 2005. Sabab naskah asli jih tanggal 17 buleuen 7 2005 iteken. Sibuleuen kemudian baru ipeugét seremonial. Nyoe mungkin di Teungku Raja nyoe hana trok informasi bagai nyan. 2003 mantong lôn ka lôn tentang masalah dijak Jusuf Kalla nyang meurumpok ngon lôn ateueh nan Menko Kesra, Menko Polhukam jih SBY, Presiden jih Megawati. Nyoe mungkin di Teungku Raja nyoe hana trok informasi, mungkin karena uroe nyoe baru geuteupeue TikTok. Kon uroe nyoe tapeugah nyan. Droeneuh galon teumpeu Aceh Merdeka kali lôn peugah, karena ureueng droeneuh di dalam nyan na muprang, karena sikon Aceh Merdeka kan. Ilôn mandum panglima nyan sigohlom rot meuhadap wali ka lôn telepon, bèk lôn buka mandum lé. Enteuk mandum malée mandum. Lôn saksi udeb mantong, ka lôn maté lôn. Lôn meurumpok ngon wali tanggal 5, jak jak meurumpok Dokto Zaini di rumoh Dokto Zaini ngon Meuntroe Malik, na geucok tungkat geukhok bak ulée lawan nyan, na teupeue. Karena dipeungeut wali. Wali geuwoe u Aceh beujeulaih peugah haba, beuna tanggal-tanggal lom, kon 2009. Maka peugah haba bèk meuhayal. Wali geuwoe u Aceh tanggal 11 Oktober 2008. Geuwoe dari Sweden tanggal 8 buleuen 11 2008. Tanggal 8 Oktober 2008 wali geuwoe u Malaya. 3 uroe Malaya baru geubeurangkat keunan u Aceh. Tanggal 11 buleuen Oktober, buleuen 10 2008, wali geupeugah haba dikeue Meuseujid Raya, bendera sipa-i nyang payah peutreun. Nampat, karena ipeungeut wali. Dan watée geupeugah haba wali nyan, itarik miet lé Karya Saman lé Meuntroe Malik. Hana su wali nyan. Kiban geupeugah haba teuma ureueng meurituh ribée ureueng kan. Jadi, wali dipuwoe nyan disandra. Lôn saksi udeb di pendopo ikeue wali kupeugah, wali hana merdeka nyoe ka ipeungeut droeneuh lom. Ka lôn kupeugah jameun kan. Oh, beutôi. Inan na almarhum beuluasan kubu geuh Teungku Ibrahim Waila, Teungku-teungku Aceh bèk lôn seubut lah. Na nyang ka habéh umu. Nyan mandum keunong peungeut. Wali nyoe ka ipeungeut droeneuh, ipuwoe nyoe ipeungeut droeneuh. Kiban? Mak kiban langsong wali payah geuplueng. Lôn saksi udeb mantong. Lôn kon peutanggung jaweueb lôn peugah haba. Bèk neujak peugah uroe nyoe teuh hadang, bersayap that kalimat jih lagoe. Kon teuh hadang awaknyan leupah lamiet Jawa, hana urusan ngon peujuangan. Nampak? Tapeugah nyoe ka dari detik ke detik ka meureutôh thon dan teupeugah buku lom status Aceh dalam NKRI, baca inan. Ata geutuléh lé Bang Yusra. Uroe nyoe nyang geupeunyata droe geujeuet keu PM, Perdana Menteri PNAD. Dalam buku status Aceh dalam NKRI nyan mandum bahan ata lôn nyan. Nampak? Dibaca halaman 129 sampai 135. Pakiban komunikasi ngon apa karya ipat watèe teuringing musok. Kiban apa nyoe ka ipeungeut, kiban? Ka peudupat pat lôn. Jadi bèk neujak peugah uroe nyoe tapeugah nyan hana beutôi. Nyan kon damé nyan, jimenyerah kheun MoU. Hanjeuet, hareuem kheun meudamé bagi bansa Aceh, bagi ureueng po Aceh. Meunyoe droeneuh ka jeuet keu lamiet Jawa jeuet neukheun damé. Damé itu adalah indah. Gaki ceumeuka ureueng Aceh gila laju lé TNI. Uroe nyoe huköm jih, teuntra jih, neupeue ata jih ka tapeugah damé. Na damé koh udeb. Na damé cok Perdana Menteri tiek lam paya. Uroe nyoe ka jeuet keu wali nanggroe pajoh gaji bak Jawa. Bèk kheun-kheun damé, hareuem kheun damé nyan. Meunyoe droeneuh ureueng Aceh merdeka, meunyoe droeneuh bansa Aceh. Kiban tameutamé ngon pencuri, kiban tameutamé ngon penjajah. Online di dalam limong boh bab 71 butir MoU nyan meutuléh di sinan. Amnesti. Amnesti nyan lakèe amphon bak penjajah. Na saboh bansa peujuang nyang lakèe amphon bak penjajah. Dan peue wali na geuteubiet surat peurintah dari ateueh nan wali negara atau Presiden Aceh Merdeka? Hana, lôn saksi udeb. Bèk limong droe ureueng nyoe pengkhianat perjuangan Aceh nyang kaya peue ramah bansa Aceh mandum. Uroe nyoe ka pungo keu jabatan Jawa, keu pangkat Jawa, biadab. Meunyoe hana muphom Aceh Merdeka meurunoe lé, meurunoe lé meunyoe hana that carông hana teupeue buku klik Google mantong. Hana. Pakon teujadi? Ilong. Bèk uroe nyoe peugah baru, uroe nyoe peugah baru, nyoe peugah. Peue peugah nyang ka hék teuh tapeugah. Kadang cit klo kadang. Ilong kan kutanyong mantong, droeneuh nyang jeulaih. Keunan ilong nyang penasaran ku kan kutanyong sagai. Kan penasaran kadang meunoe, seakan-akan nyang tapeugah nyoe baru uroe nyoe, seakan-akan geutanyoe tajak hadang lamiet-lamiet Jawa, rupah tuleueng Jawa, kon hana maksud nyan nyoe. Nyan ka lôn peugah bunoe, pilkada nyan nyang meunang Jawa, kon meunang bansa Aceh. Nyang meunang lamiet jih kareuna ideumé duek mantong mewah ateueh peunderitaan dan ateueh darah bansa Aceh dan ateueh nyawöng bansa Aceh nyang geumeulayang, uroe ka kaya-kaya teuma. Ha, barokon cit awak sipak umpaya nyan, awak pancuri tujoh ka tamong GAM. Ha, barokon éh lam uteuen uroe nyoe ka kaya, ka na rumoh, ka mewah. Sedangkan teuntra Aceh payah plueng deuk droe raya-raya phang pho lom. Uroe nyoe na padum droe lamiet ipeukaya lé Jawa ka jak peucangklak-cangklak droe keunoe ka Aceh tama awaknyan. Ha, jeulaih? Kub jeulaih basa lôn kan? Lôn kon ureueng kawan, lôn ureueng peugawa. Nyang ka brat jeulaih nyan kan? Maya hana muphom lôn nyang keu nyan bunoe kah? Keu jeuet muncul-muncul. Nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah beurayeuk that Teungku Raja Iskandar. Haba lôn nyoe kon lôn tujukan keu droeneuh pribadi. Ha, kon keu pribadi, nyoe keu bansa Aceh. Kan cara umum nyang meuteujih. Meunoe, tanyoe nyang penasaran kan tanyong daripada tadiam kah? Keunan saboh penjelasan teuh ka meunan. Nyang hireuen lôn muncul-muncul, berarti nyoe watèe-watèe pilkada, watèe pileg mantong muncul kan. Nyoe meureugon hana that muncul. Nah, kan lôn peue berarti bak berita kan. Oh, nyoe Teungku Iskandar kan. Nyoe meu'ah. Ya, ya. Nyoe, nyoe. Nyoe padahai TikTok nyoe jeuet neureukam. Teungku agam mata Allah kan. Tapi lôn nyoe masalah 5 thon tika ka tajak peugah lé kan. Untuk padahai ka lheueh geupeugah tanyoe nyoe jeuet neureukam. Jeuet neupeue peuti nyoe, nyoe geupeugah haba nyoe jeuet reukam. Baik jih bèk tapeugah that-that sot nan lagèe tanyoe peugah bak aneuk miet SD lé tapeugah dak uneun ka teubiet dawie blong. Hana ilop. Tanggai ka mudong wali ka dikhianati kan kiban nyoe lôn rasa. Sabe peutanyaan bak rumoh laén, pakon 5 thon sigoe ka tapuka ba beureukat droeneuh ho saja wali pakon han tapeugah. Padahai ka lheueh geupeugah, ka lheueh geuhadang nyan, ka ipeungeut wali, mantong tatanyong meuteue. Nyoe reukam neupeudeuh bak bansa Aceh nyoe nyang geupeugah haba lé Teungku Agam, reukam peudeuh lam gampông. Ka? Oh, meunoe aja dah. Izin, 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 izin. Beleh, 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 beleh. Nyoe hana. Beleh, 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 lôn peugah haba cuba. Lôn saya barosan kutelepon ureueng ketua partai. Hai tem ék, dia peugah hai lôn. So, nai fak lôn. Oh, nai keunoe siang na tapeugah haba. Oh, hai, hai. Hai, hai, hai. Neu matang ni hai tem mati tebu. Hai tebu. Partai roh, partai Aceh. Hai tem ék. Kiban lom galon. Nyang tho. Droe malée di hôi, droe malée. Bèk geukoe inong nyang gadoh geuteue jurus. Oh, nyan hana geumain TikTok, mantong ku ka nyan main TikTok. Ah, Mualem bak na lôn trok. Ku ka nyan main TikTok kan, meunyoe Bang Wandi na sigoe-goe ku barô kan. Nah, di awaknyan tugaih awaknyan meunan, jak peungeut ureueng gampông, jak peugah nibak teuk, nibak rukok teuk ka merdeka ka. Ijok na tim-tim seh lagèe 1 miliar 12 boh nol. Ijok péng ibeutée awak nyoe, jak peungeut ureueng nyoe, tanyoe mangat merdeka singoh ngon meunang Mualem. Ka? Nyang keu lagèe nyan ka? Ijok ureueng buat TikTok. Ah, BO tu siat tu aku tanyong kan dak, jih pih hana peue. Kan nyoe na meuganjai lôn na kunonton video watèe perdamaian nyoe tabak berita dan nonton perdamaian tuléh perdamaian lôn peugah kan. Ah, keu bèk salah lôn, dek lôn ata kunonton lagèe kan. Berarti ureuëng nyoe watée geujak keuneuk jak u Finlandia, na geusinggah nibak wali keunan u .com kah? Óh lheueh nyan watée lheueh damé na bak video lôn eu kah, watée geuwoe di Finlandia, geusinggah cit u .com keunan bak wali. Nyang kiban nyan. Lôn jaweueb, nyang lôn peumulia Teungku Raja. Oh, izin, host. Kan wali secara resmi ateueh nan wali negara, gohlom pernah geupeuteubiet surat untuk geupeurintahkan Perdana Meuntro, institusi negara Aceh ateueh nan Perdana Meuntro. Karena di miyueb wali langsung Perdana Meuntro kan. Meunyoe lagée lôn posisi duta besar, ambasador at large, duta besar keliling. Sabab tanyoe na susunan nanggroe, na kabinet. Nyoe neubeujeulaih lé Teungku. Sabab nyoe watée tapeugah haba nyoe kon takarang. Malah lôn lakée doa beurekam nyoe, beutrok bak Meuntro Malik, beutrok bak para-para lah sakheun, bék taseubut nan tanyoe hana gét. Man pakon ka taseubut Meuntro Malik, karena gobnyan ureuëng teken kan. Ha, limong droe di sampéng gobnyan Doktor Zaini sebagai Meuntro Luwa Nanggroe Aceh. Nyan kan institusi negara, penyelenggara negara. Man pakon gobnyan geubeuh jabatan Meuntro Luwa, geuteurimong Gubernur Jawa nyang jipeuteuôn Quran ateueh ulée geuh, geumeusumpah ateueh Quran, geupeumulia Pancasila seulama 5 thon jeuet keu lamiet Jawa, ateueh nan Gubernur Jawa, jipeuduek di Aceh. Meunan cit, pakon nyoe taseubut nan karena ka posisi jabatan kan. Wakil Gubernur beukah Panglima GAM geutanyoe beukah. Bak tanggal 25 buleuen Juni 2012, dimiyueb Quran, dimeusumpah, dipeumulia Pancasila, dihina Quran nyoe keuh. Karena pakon Quran nyan sebagai alat ikatan jih ngon Tuhan, karena jih mantong Islam ipeugah droe. Padahai tindakan jih adalah biadab dan dibantu penjajah untuk jajah bansa Aceh. Meunyoe ija u haji nyang kheun haji penjajah nyoe keuh lôn. Ka trok keunan ka peutrang-peutrang. Peukara nyan video nyang dimé watée lheueh saja di Helsinki nyan, dia peudeuh bak wali bahwa antusiasme internasional terhadap peue nyang dipeulaku lé awaknyan. Tapi asoe jih nyan ka lheueh geuteupeue lé wali. Wali hana geujak lawan. Geuteupeue nyan ka jipeugét propaganda dan wali nyan ka disandra gobnyan sidroe. Nyoe lakée meu'ah lôn peugah. Secara resmi ateueh nan wali negara dan Presiden Aceh Merdeka, wali gohlom pernah geupeuteubiet surat, lôn saksi udeb. Meunyoe na tunyok bak lôn sigoe. Nyak kutunyok surat wali watée geupeurintah lôn yue jak u Vanuatu, jak peuteupat Aceh. Watée Meuntro Malik geupeuteubiet surat keu lôn ateueh nan Perdana Meuntro, geutunyok lôn sebagai perwakilan Perdana Meuntro dan perwakilan Presiden Aceh Merdeka watée lôn peuteupat keu Aceh di Vanuatu. Ka, na surat. Pakon awaknyan tanggal 16, tanggal 17 buleuen 1 2005, nyan pertemuan pertama Doktor Zaini ngon Bakhtiar Abdullah, hana ijak Meuntro Malik karena ka geucok suaka. Karena paspor gobnyan ka ditheun lé presiden, lé kerajaan Sweden. Nampak droeneuh. Meuntro Malik bak keupeuet baru geujak, geujak teken saja geuteupeue sapeue tan. Pakon nyoe ka cukup trang, ka padum ka tapeutrang. Ha, jadi peukara video nyang dipuwoe nyan, nyang geukheun propaganda nyang bijéh-bijéh lamiet nan pengkhianat nyan dipeungeut wali. Lôn saksi udeb. Nyan di sinan hana payah lôn tunyok nan ureuëng, deuneukaleuen na mak muka jumoh-jumoh nyang beutôi, bijéh Aceh. Beutôi. Karena ha, nyan dipeungeut. Ha, deungoe lé, deungoe lé, Pak Bi, supaya jelas. Bék gara-gara video. Oh, bék gara-gara video propaganda pengkhianat nyan seakan-akan wali geuteurimong gata nyan. Watée wali ka tinggai di Aceh, antara tanggal phon geugila Aceh wali tanggal 11 Oktober 2008. Poh padum, poh 11 lewat 3 menit. Lôn tuléh nyan mandum nyan. Supaya sejarah bék diselewengkan oleh para pengkhianat. Wali watée geugila Aceh nyan geutukui lé, geuseumiyueb. Lôn na inan. Ha, geuseumah tanoh. Meunyoe awak Papua ipajoh lé tanoh, wali hana jipajoh tanoh karena ka diaspal nyan, di Airfront ikheun nyan. Ha, seubeutôi jih harôh ipajoh tanoh geutanyoe meunyoe sidroe peujuang, meunan keuh jiwa dan seumangat cinta Aceh. Pih hana muphom peujuangan deh. Betul. Ketika wali ka trok keudeh, deungoe lé Babi. Ketika wali ka dimé keudeh, langsung dimé bak Meuseujid Raya. Wali kan harôh geupeugah haba ikeue bansa Aceh uroe nyan. Na teuingat neuh. Tapi mic itarek nyan. Hana geupeugah haba wali, watée wali geupeugah haba, itarek lé Karya Samang ngon Meuntro Malik. Bendera ikeue Meuseujid Raya geutanyoe peutreun, bék lé peugah sombong lah. Ha, watée trok u Pendopo, mandum ulama ka na inan, teumasok almarhum, peue kheun nyan, Tumin, almarhum Teungku Ibrahim Waila, Abu Takrum, mandum ulama ka na inan mandum. Lôn jak ikeue nyan, wali hana, nyoe hana merdeka, nyoe ipeungeut droeneuh. Pakon lôn meupeudeuh nyang ideungoe lé bansa Aceh. Alhamdulillah lôn mantong panyang umu trok uroe nyoe. Hana itimbak lagée itimbak cagée. Sabab tanyoe pertanggungjawab moral dan politik geutanyoe dan darah dan nyawöng teuh demi kebenaran, kon demi ya reupah-reupah jabatan bak lamiet asèe Belanda nyan. Keempat, keucuka ka kreueh that kan. Singkat cerita, adoe meutuah, bèk gara-gara propaganda nyang geutanyoe terpropaganda, bèk gara-gara limong droe ureueng nyang menyerah nyan, nyang ka jiboh jabatan penyelenggara negara ateueh nan Perdana Menteri, ateueh nan Menteri Luar Nanggroe, amé ka dikeureuja ngon Jawa, ka diboh paspor-paspor Aceh, arti jih hai peue warga negara Aceh, warga negara Sweden, warga negara Singapura. Menteri Mali. Uroe nyoe bèk tersandra bansa Aceh gara-gara pengkhianatan nyang awaknyan hana istiqamah dan tunduk dan patuh di bawah hukum Islam Aceh. Nyoe nyang peureulèe neupahami lé ureueng droeneuh. Bèk gara-gara propaganda ceurapai-ceurapai bulu nyang awai keuboh manok mirah nyan geutanyoe tersandra gara-gara awaknyan. Aceh nyan han jeuet jok, nyang jeuet jok droe. Lagèe Abu Dobri, Aceh han jeuet geujok lé Abu Dobri. Nyang jeuet geujok droe geujak reupah jabatan gubernur militer. Uroe nyoe Menteri Malik dan beserta perangkat jih peue keu PA, PA nyan nyang jeuet jok droe. Aceh han jeuet jok. Aceh adalah harta bansa Aceh, kon harta kelompok nyan. Nampak? Peukara nyang geupajoh gaji baja, silakan. Peukara geupajoh darah bansa Aceh, silakan. Geupeutanggung jaweueb keudroe ngon Allah. Geutanyoe nyoe tapeugah nyoe keubeunaran. Pakon jeuet tapeugah beuhe keubeunaran nyoe? Karena sekalipun maté teuh, sekalipun nyan pahit, sekalipun dunia runtuh, kebenaran harus diucapkan, geupeugah. Meunan lé, tetap semangat dari sekarang. Nyang keu bunoe jih sigohlom damé nyan keu na pembahasan padub-padub uroe atau padub-padub buleuen sigohlom tanda tangan jih kon lé watèe nyang kon untuk tabantah kan. Óh lheueh nyan watèe uroe perdamaian nyan kamoe meunonton siaran langsung. Bahkan sigohlom damé nyan ureueng miseue na nyang hana setuju kon jeuet bantah. Sabab na watèe kon langsung geujak geudamé ju, kon hana. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, Bang, bèk lé, bèk lé, Bang. Nyoe na peue lôn tanyong. Droeneuh dak sabe bukalon bunoe. Pertanyaan droeneuh lagèe neu-framing pembahasan gob. Arti jih peue? Neupeugah keunoe, neupeugah meudeh, neupeugah droeneuh pakon hana masa nyan, pakon neutanyong. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh pakon hana neukheun ma ureueng nyan? Nyoe keuneuk tanyong bak droeneuh. Droeneuh pat ureueng nyan? Ilôn kunonton sagai, Bang. Nyan, droeneuh pih salah neunonton. Lôn sendiri walaupun droeneuh tantra, hana pat kupeugah haba. Nyoe meuseu droeneuh tantra, peugah kon tantra kan? Hana pat tapeugah haba. Kon, ilôn kon tantra, ilôn penonton. Kalau kupeugah keu kunonton sagai bak TV ke. Kon watèe nyan kon na watèe untuk tabantah, berarti perdamaian, berarti kon na watèe, baru-baru uroe watèe dialog nyang di luwa nanggroe kan. Ya, meunan ke? Nyoe ureueng Aceh pada masa sik bangai, hai Abdul meutuah ban-ban dipeugöt acara lé awaknyan piôh prang. Hana teudoho-doho tanyoe. Inoe baru tarasa ka ipeungeut, maka jih tameupèt-pèt. Iji meunoe, meunoe adoe, izin ah. Ketika lôn ka lheueh lôn peutrang ka Paro Tutu di keudeh, ka lheueh tamada wali, ka lheueh tameurumpok ngon Meuntroe Malik, mantong ida nyang tataseuet. Nyoe kan ureueng-ureueng lagèe nyoe biasa jih nyoe kon peujuang, nyan awak mita alasan. Kadang-kadang cit peucinta partai lokal, peucinta NKRI, man kon lôn peugah sidroe-droe ureueng. Kon keudroe Raja Iskandar. Arti jih, meunyoe deuh that neupeugöt alasan, neukieh keunoe, neukieh keudeh lagèe geupeugah lé Teungku Siribèe nyoe. Nyan kon peujuang. Peujuang jih peue nyang ka lheueh takalon uroe nyoe, keutika uroe nyan han ék tahadang, sekalipun ka lheueh tausaha. Meunan kheueh cobaan Allah terhadap bansa Aceh dan cobaan Allah terhadap peujuang Aceh. Keutika ruhueng dada Abdullah Syafi'i, na teuhina hana geutanyoe, na dihina hana geutanyoe, na seudeh hana geutanyoe. Meungon nyan mantong, ngon ditimbak ureueng di simpang KKA mantong ka jeuet keu catatan bagi bansa Aceh. Pakon uroe nyoe ka tuwoe teuma mandum dipoh bansa Aceh. Direupah nanggroe geutanyoe. Peue teuma nyang tapeugah nyoe, peue dawa keubinyoe neuh, peue dawa até, ataupun ka memang ka lheueh dipajoh harta riba dum sehingga keubeunaran nyoe hana jideungoe lé. Maka lôn mantong nyang lôn peugah nyoe, tapeugah nyoe karena tuntutan darah nyawöng keuturonan di Aceh nyan. Hana bangga geutanyoe jeuet keu warga negara Belanda, jeuet keu warga negara Eropa, walaupun jeuet tatinggai meusaboh donya. Teutapi cukup bangga geutanyoe, nèk indatu geutanyoe nyan beudiboh yum lé bansa-bansa droe keudroe teuh bèk jeuet keu lamiet bansa. Bèk jeuet, bèk nyoe kheun Abdullah Syafi'i bèk seumpat aneuk cucoe geutanyoe jeuet diatô ngon tapak lé Jawa nyan. Nyan nyang tapeujuang uroe nyoe. Bèk jak mita alasan hadang, berarti beuet watèe tahadang nyan peue Aceh ka merdeka, hana cit kan? Uroe nyoe persoalan jih droeneuh ureueng Aceh peue kon? Meunyoe status droeneuh ureueng Aceh siap berjuang. Meunyoe kon droeneuh bansa Aceh, mat budé tamong TNI ju nyak muprang ngon bansa Aceh. Keupeue beda, minta-minta alasan nyoe alasan jih. Nyang minta-minta alasan nyan kon peujuang nyan. Ijai lami. Meunoe, meunoe, meunoe beu. Hai meunoe neupeugah. Kai lôn kon nyang meuganjal-ganjal bak pikeran lôn sagai kutanyong kan. Karena ilôn ureuëng udeb sigohlom konflik, sedang konflik, setelah konflik, dan hana tasé meusaboh langkah pih dari Aceh walaupun dalam konflik. Kan ka tadeungoe tanyoe peunonton ka. Ka tanonton mandum nan peugah droeneuh na nyang beutôi, na nyang salah sih ka. Cuma nyang meuganjal-ganjal bak pikeran teuh sagai tatanyong nyang hana nyambung nah. Oke, oke, oke. Kai meunoe, meunoe, lôn cok keusimpulan. Lôn kai lôn ék lam grup rata, ya Raja Iskandar nyoe ci awak peukong partai lokal mah ya puru ureuëng droe keunoe. Ya peugah. Meunyoe lam grup laén nyoe awak peukong pilkada, man ha, karena hana mangat di sinoe jeulaih nyang partai bui poh wali nyoe, ka jeulaih tacerita Aceh Merdeka kan. Ha, watée tasorot Aceh Merdeka nyan, bagi ureuëng nyang ka cinta Indonesia nyan, lagée ureuëng meucinta, walaupun abah ibée ék manok teutap icom cit. Hai ka cinta. Meunan cit walaupun penjajah Indonesia nyan cukup paléh teutap galak. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah, meunyoe bagi bansa Aceh dan para peujuang bék peugah alasan. Harôh picok penjajah nyan. Jeuet, jeuet, Teungku Agam Ataullah, bah lôn peuteurangkan bak Raja Iskandar. Bang Raja Iskandar, droeneuh bansa Aceh sama deungon bansa Aceh. Keungka, neudeungoe lôn peugah. Droeneuh teuingat almarhum Bampun Cageh, ureuëng Matang Geulumpang Dua? Ka, Komandan Operasi Gurkha, ya kan? Soe hana turi beliau. Na neukalon kiban beliau cuma geulawan sagai peutinggi GAM Mualem ngon meuntroe peue geukheun. Tanyoe na merdeka peue hana nyoe? Ya kan? Kiban geujaweueb lé Mualem. Sampai lakée trom sipon-sipon cagée nan beungéh ih. Keungka, beungéh sipon cagée almarhum itiek stempel pulang. Hai bi Mualem ék gubernur. Hai bi sapeue yue peutheun mantong tanyoe sebagai tantra ngat yo Jakarta. Teukeudi awak nyan peubuet hana beutôi barô tatuntut balek. Kana i Bampun geuteupeue MoU hana beutôi, tapi akhé kata neukalon Bampun soe timbak, sama-sama peujuang tantra Aceh Merdeka sit. Ateueh peurintah soe nyan tinggai pike keudroe. Soe nyang peubuet? Cuma beda wilayah antara pasukan Batée Liek deungon pasukan Baseh. Soe nyang timbak? Idukong. Neucek bak Google. Na neukalon. Soe peurintah neupike keudroe neuh. Nyan neukalon, nyan barô tingkat nyan ibantah, itiek stempel lé almarhum Sipon Cagée, langsong itimbak bak ulée. Lôn sendiri watée keujadian almarhum Bampun Cagée, peunasaran lôn. Nyoe jangan-jangan dipropagandakan lé pihak Jakarta agar ureuëng tanyoe Aceh tameulhö sabe keudroe-droe teuh antara tantra iplueng sajan Irwandi dengan tantra mantong peutheun sajan Mualem. Ilôn curiga keu ureuëng nyan lagée nyan, tapi pada akhir kata jih Allah geupeutunyok soe nyang peubuet, malah bansa droe teuh sendiri, tantra droe teuh sendiri na kurang aja. Jih neupike siat. Ilôn meunoe mantong, meunyoe lagée droeneuh tapeupahaman hanya talawan droeneuh sidroe pih hana makna, kon Malik Mahmud, kon Muzakir Manaf nyang tamong keunoe, kon apa Darwis Jeunieb Raya Baseh keunoe, ilôn leubeh gét host peutrön nyoe, nyoe peukacau ié. Ka, ka, ka. Nyoe bacut, bacut balon. Bacut balon nyoe keudroe khusus keu Teungku Fadlun. Peue tujuan ulama lhée droe geuundang di wali? Sabab na ipeugah filem dewa nyoe bahwa ulama geujak keudeh gak cok perdamaian. Nyan tulông jelaskan ya, nyoe teungoh lôn rekam lé. Assalamualaikum warahmatullahi. Kru seumangat, keubeutulan nyoe jroh that peurasu'ue jih. Nyang jeulaih, nyang jeulaih, nyan haba dari Teungku Abdul Aziz. Teungku Abdul Aziz nyan ureuëng gampông lôn, ureuëng Tringadi. Lôn ureuëng syara lôn. Ulama kan, teungku dakwah kan. Kalau lôn konfirmasi ngon Teungku Aziz, sampai lôn tegur kan nyan. Ya, Teungku Aziz, Teungku Abdul Aziz. Pan inoe, nyoe lôn noe. Ane informasi droeneuh, informasi sesat lôn peugah. Oh, mama hana tai peugah lé gob. Nyata hana adoe keupeue. Keubeutulan Teungku Abdul Aziz nyang tinggai geuh likot Meuseujid Raya di Kampung Baru, geucok-cok, geucok-cok jai roh geuh. Nyan syara lôn na, syara abu lôn na. Hah? Empat. Nyang sampai geuceurita teuntang Aceh. Lôn peugah droeneuh bék cuba-cuba tamong partai beuh. Lôn peuingat nyan. Bék jak dakwah-dakwah lé teuntang awak pilkada nyan. Lôn habéh ka lôn telepon nyoe. Bék teupeue lé sipa-i. Karena sipa-i buet jak juk-juk péng keu teungku jak peugah dakwah supaya terjadi euforia, terjadi semacam, peue kheun geumbira that bansa Aceh bak seubut pilkada nyoe. Nyoe peureulée taantisipasi nyoe, seubeutôi jih ka lôn peugah kan. Nyan tugaih bansa Aceh seubeutôi jih, mandum teungku payah tapeuingat, bék jak peulop-peulop droe keu lam tong ék Jawa nyan. Cuman karena lôn teupeue na padum droe teungku dakwah syara lôn, lôn telepon lôn. Ampat, meukeupeu lé peutrang ata nan nyang inan, si ata hana, peugah-peugah. Nyan kan propaganda kan, kan di edit nan foto-foto nyan tu kan. Jadi meunan keuh jahé para pengkhianat nyang meulangue, ya peue nyang dipiep darah bansa Aceh nyang darah roh dan nyawöng meulayang di Aceh hana yub. Item peubloe nan ulama, item peubloe nan teungku demi kepentingan peutakue. Meunan ilée tetap semangat dan istiqamah. Bang Partai Bui, asai neukalon typing hana beutôi neublokir laju, bah meunan stres keunoe Ayub. Jih bèk biasa, blokir laju. Neukalon typing-typing hana beutôi, blokir laju, bèk peukabeh. Masalah tanyoe peugah ideologi Aceh Merdeka, kan dak peubloe sabe. Inoe, inoe. Ai, berarti inoe, maka jih lôn tanyong lagèe meunan. Sabab foto-foto ka na, bahkan iduek geupeugah lom beutôi nyang dakwah Kauban. Bu Tumin, pokok jih ulama lhèe droe meunan, sabab maka jih lôn nyan, berarti pilôh nyan, pilôh nyang dipeugah meunan, kurang. Ka marah berarti meunan peugah. Hai, lôn kém mata nyang balum kalon. Karena hai mé lé até lôn telepon ju Teungku Abdul Aziz. Karena sumber dasar jih dari Teungku Abdul Aziz nyan. Nampak? Lôn telepon nyan laju, soal lôn telepon, "Teungku, nyoe, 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 pane nyoe?" "Oh, lôn lakèe meu'ah, Teungku Fadlun, rata gob yue peugah," bagi. Maka cukup sedih ka uroe nyoe propaganda tu. Meunan cit teungku-teungku nyang laén, kan sedih tanyoe. Sabab teungku watèe geupeugah haba materi dakwah nyan, kan atas sumber nyang terpercaya, kan akurat ikheun nah. Jadi kan hana valid. Jadi ketika nyoe terjadi, sayang kan awak deungoe nyoe contoh meuseue meu'ah tapeugah. Lam grup geutanyoe nyoe kan tacerita tentang hak tanyoe, hak bansa Aceh, sovereign state, kedaulatan negara, hak nanggroe teuh, hak agama teuh, nyang tapeuteupat nyoe sampai habéh umu syuhada geutanyoe bak geutem bela sampai ruhueng dada Abdullah Syafi'i. Ikoh haba-haba di TKP Pancasila nyan. Tapi ketika na ureueng watèe dipeugöt grup laén dipeuteupat pilkada nyoe kan sedih that tanyoe, hana iboh yum ureueng nyang ka habéh umu dum lam prang nyan, nyang ka rubah lam prang. Hana tadi na. Hah? Ilôn kan, hina that lôn uroe nyoe udép lôn nyoe gara-gara itimbak Abdullah Syafi'i dan bansa Aceh. Hina lôn. Lôn meurasa bangai that lôn karena lôn hidup peumerdeka nanggroe nyan. Insya Allah. Nah, supaya lôn tertebus mandum nyoe wajéb picrok Jawa nyan, penjajah nyan dan antek dia. Supaya Aceh nyan kekal dan abadi lagèe nèk indatu geutanyoe awai. Nampak? Nyan baru bangga lôn. Uroe nyoe lôn hana bangga. Lôn hina lôn di mata ureueng droe dan hina di mata Allah. Ketika nyan kalimah Allah nyan ilôn peudong lé Aceh nyan. Nyan mandum propaganda dayah-dayah nyang dibina lé Jawa nyan, nyan mandum nyan manifest, bikheun nyan kamuflase nyan keu lôn. Nyan sedih nyan. Lôn sedih that menjadi manusia Aceh, keturunan Aceh nyang lahé di Aceh. Walaupun hana lôn lakèe beulahé di Aceh. Meunyoe jeuet lakèe dah jeuet bèk tinggai di Aceh nyan, cukup hina geutanyoe. Tetapi nyan hanjeuet, nyan ka na di dalam qada dan qadar Allah, di dalam ketentuan Allah nyan. Geutanyoe hana tapeusé, maka beujeuet tameudép ngon Islam, beutameumati ngon Islam, supaya bansa Aceh nyan bèk dihina di dalam rumoh droe teuh, di dalam nanggroe droe teuh. Peukara na acara pèe bulut uroe nyoe, pungo keu lamiet Jawa, pungo keu pangkat Jawa, pungo keu jabatan Jawa. Nyan kategori nyang ka geukeutok lé Allah di dalam khatamallahu ala qulubihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim ghisyawatun, wa lahum adzabun adzim. Ketika mata jih ka geutôp, até jih ka geutôp, geupinyueng jih ka geutôp, ka geukeutok lé Allah dan akan geubri azab. Nyan kan, nyan geucegah lé droe geuh lé Allah, bèk tacegah lé geutanyoe, bèk taseubut-seubut lé nyan. Maka uroe nyoe tugaih bansa Aceh geutanyoe tapeujak buet droe teuh, lagèe tapeuteupat keuluwarga droe teuh ilèe, supaya teudong jamaah Aceh nyang keulayi. Semoga pendidikan nyang geupeujak lé Sultan Iskandar Muda di Aceh nyan mengembalikan pendidikan Islam nyan melalui dayah-dayah di gampông-gampông droe teuh, kon dayah nyang dibina lé penjajah. Peue arti jih? Meunasah nyan harôh takeumbalikan beuteudong Baitul Mal. Aneuk geutanyoe beujeuet jak sikula, beujeuet jak beuet di sinan. Bèk takirém udeh u saboh teumpat, ban hana takirém péng ka dihina aneuk geutanyoe, karena aneuk geutanyoe hana ibayeue péng buleuen dayah. Nyan dayah-dayah di Aceh di miyueb kontrol Indonesia nyan dua boh keuntungan jih. Keuntungan nyang phôn nyan dipeukong huköm Pancasila sekalipun pendidikan Islam. Keudua, menjadi alat komersial dan dagang para teungku-teungku nyang ka geumeudagang, ka geumita péng bak dayah nyan. Arti jih ka kaya raya deungon geucok péng aneuk miet, deungon dibantu lé penjajah, deungon lahé proposal, deungon nyoe deungon jih sampai gobnyan meurasa bangga geujeuet keu teungku dayah dan jeuet keu teungku-teungku ureueng po dayah uroe nyoe ka kaya raya deungon berbagai sumbangan daripada para penjajah tu. Pakon dayah Teungku Ahmad Dewi diitot dan dipoh ureueng gadôh geuh nyan. Pakon dayah Teungku Banta Kiah itot dan dipoh ureueng uroe nyan 58 droe ditimbak membabi buta 127 droe nyan injury keu bahasa Inggris nyan, korban. Nyan pakon? Karena geulawan. Ketika uroe nyoe hana dilawan ka jeuet keu rakan jih. Ketika na acara awaknyan dihôi u kantô awaknyan. Meulagu-lagu Indonesia Raya rugoe boh-boh kreh lom, teumah Jawa nyan lom. Nyan treuk karena amplop, karena proposal ka diluluskan, dayah ka baru, lagée kejadian Soeharto. Na teuingat, ipeugah Yayasan Pancasila dari Yayasan Supersemar kan? Na teuingat, seluruh Aceh dibi, ya. Thôn 87 menang Golkar di Aceh nyan dengan lhée boh partai nyang dipeugah lé Soeharto dengan azas tunggal Pancasila. Peutrok keunan payah lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Uroe nyoe ka meurajalela cucoe Soekarno nyan di Aceh nyan, dimeungon ngon anté-anté jih. Sehingga seakan-akan Aceh nyan ata Indonesia, hana lé ata bansa Aceh. Keu lagée nyan, tanyoe ureuëng po nanggroe Teungku meutuah. Tetap seumangat dan istiqamah, ureuëng Aceh kembali keu dasar droe geutanyoe, keu hukum Islam Aceh nyan nyang lagée ka geupeudong lé nek indatu geutanyoe, sehingga geutanyoe bék jeuet keu bansa pengkhianat dan bék takhianati Islam nyan, bék takhianati sejarah nek indatu geutanyoe. Tetap seumangat dan istiqamah, tetap seumangat dan istiqamah. Lôn treun ilée, ureuëng droeneuh bék goyang dan bék cengeh neuh. Aceh ata nek geutanyoe, ata pusaka geutanyoe. Bansa Indonesia nyan bansa penjajah, bansa blah di laôt. Hana hak tinggai di Aceh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir. Aceh merdeka, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.